tourne-moi ça, c'est de la petite pierre. Tous ces mecs à bicepte m'ont jamais fait peur. On les descend avec les doigts dans le nez. Pour pas qu'ils cherchent à la caresser. Si on a dans la salle aujourd'hui, qu'ils viennent ici, qu'ils se servissent. C'est quoi les mots, quelqu'un je voyais mes gros biscottos costauds avec sa gélère vache et une paire de pectoraux taureaux, une poigne de fer, un canon de avec deux affranchis du côté de l'arsenal. J'ai cogné sans crier gare. Le premier en est mort, l'autre est à l'hôpital. Les flics sont arrivés naturellement. Bien après coup, c'est plus prudent. Ton nom, me dit le commissaire en garde. J'ai dit à toi, pourquoi le faire? C'est moi la bombe cache-cache. Voyez le gros biscotto costaud avec sa gélère vache et une paire de pectoraux taureaux. J'ai une poigne de fer, un cœur en acier, la gueule en or et les deux pieds nickelés. Je fais les pieds au mur comme un essieu. Le grand écart. Au fond, attendez, où il est celui qui a 15? Il n'y a personne à 15 pas. Bon, ben ça fait rien, on va cracher à 10 pas. Je bois du gros qui touche. C'est quoi la pauvre qu'elle cache? Je suis très douce avec mon nom. Ah, tu pars. Mais tout de même, mon amour, il est très exigeant. Il faut des trucs à la gomme. Des tensions, des sucions, des pansements, des grincements. J'y fais un soir un retournement de bras. De plus dans l'un, il est comme toi. Des tensions, des... ça l'a piqué au vif. Et c'est pour ça qu'il m'a... Moi, j'aime que les michetons soient d'un certain âge et qu'ils aient du pognon. Je leur mets sous le nez ce que j'ai dans mon corsage et je leur dis mon cœur, c'est fou ce que t'es mignon. J'aime les magistrats, je suis folle des notaires, des marchands de bestiaux, mais surtout des bouchers. Si je me laissais aller, j'aimerais les militaires. Les soldats, c'est gentil, mais ça peut pas payer. Moi, j'aime que les michetons soient des hommes de la haute et qu'ils aient du linge de soie. Ben, si j'aime pas le populo, c'est tout de même pas de ma faute. Je baisse comme une princesse, faut pas l'oublier. J'aime pas les hommes poilus ni la force brutale. Tout est dans la caresse et toujours en douceur. J'aime beaucoup mon travail, mais j'ai horreur du mal. Et quand je veux du plaisir, je couche avec ma sœur. Dans son boudoir, la petite Charlotte, chaude du vif, faute d'avoir un con. Encore eu un troll, c'est impossible. Chaude du con, faute d'avoir un vif. Là, c'est bon. Se masturbait avec une carotte.
et jouissait sur le bord de son lit. Le prends, le prends, le prends, le Charlotte, prends, le prends, le ça fait du bien. Le prends, le prends, le prends, le Charlotte, prends, le prends, jusqu'à demain. Alors sa main n'étant plus paresseuse, elle venait comme un petit ressort. Et faisait jouir la petite farceuse. D'ailleurs, ce jeu lui plaisait assez fort. Branle, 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 Charlotte, branle, branle, ça fait du bien. Branle, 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 Charlotte, branle, branle, jusqu'à demain. Mais au malheur, au fatal disgrâce, dans son bonheur, elle fait un triple saut. Un triple axel. Et par malheur, la carotte se casse. Et dans le con, il en reste un morceau. Oh, branle, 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 Charlotte, branle, branle, ça fait du bien. Branle, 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 Charlotte, branle, branle, jusqu'à demain. Un chirurgien praticien fort habile fut appelé, qui lui fit bien du mal. Mais par malheur, la carotte indocile ne put sortir du conduit vaginal. Le branle, le branle, le branle, Charlotte, le branle, ça fait bien. Le branle, le branle, le branle, Charlotte, le branle, jusqu'à demain. Mais demoiselle, que le sort de Charlotte puisse toujours vous servir de leçon. Ah, croyez-moi, laissez-la la carotte et prenez celle d'un jeune et beau garçon. Le grand, le grand, le grand, le Charlotte, le grand, ça fait du bien. Le grand, le grand, le grand, le Charlotte, le grand, jusqu'à demain. Pas demain quand même. Et pourquoi pas en profiter? Tous les soirs, je faisais du striptease pour pouvoir aider mes vieux parents. Par devoir, j'enlevais ma chemise, faisant voir mon courage et mon cran. En enlevant publiquement mes vêtements, du monde. Et les messieurs, jeunes et vieux, mes yeux vicieux, disaient entre eux, est-elle brune, est-elle blonde? Oui, j'aurais déjeuné des banquises, mais tandis qu'on lorgnait mes apports, je pensais à maman et à mon vieux papa. Quand le soir, je faisais du striptease. J'ai un fils, un cher petit ange, cher ange, que j'ai élevé dans le droit chemin. Mais les enfants, il faut que ça mange aussi, pour lui gagner du pain. Je repris mon ancienne technique unique pour lui donner de l'instruction. Et soigne l'orgueil de la nation.
et reprenons mes habitudes afin de payer ces chères études. Tous les soirs, j'en faisais du striptease pour qu'Edouard soit plus tard ingénieur. Par devoir, j'enlevais ma chemise faisant voir mon courage et mon cœur. Exploitant des humains la bêtise sous mon air indifférent, je montrais un vrai cas de maman. Quand le soir je faisais du striptease, aujourd'hui ma fortune est assise. Je suis dame patronesse à Chartou. Et je viens de fonder à deux doigts de mon trottoir la maison de retraite du striptease.